Yeah, okay, turabaramukije bakunzi ba Burundi Media TV. Murabona yuko twongeye kugarukana izindi nguvu zidasanzwe. Ni umwe muri babandi mwari musanzwe mwari mumaze iminsi mutubaza, mwari musanzwe mwifuza kubona. Okay, muramubona mu mareresi uburyo aba ari mwarakitinga, muramubona mu bikorwa vyiwe vya buri munsi uburyo aba arimo arabikora. Twari tumaze igihe rero tugomba kongera kumuganiriza, tumubaze bimwe muri bya bindi mwabaza muri commentaire, muri bya bindi mwari mwifuza kumumenya ko ubugira. Kandi okay, uno munsi rero tukaba twifuje kumutembera. Ubona aho tugeze, tugira tugende kumuraba, tumubaze ibibazo, tumubaze ubuzima kungena ameze, turabe kwanza inyuma ya sinema abasanzwe ameze gute, abari mu biki, abari karakora gute. Okay, muramubona ni wa mu actrice wanyu nyene, sinirwa namusubiramwo cane. Tugira tugende tumuvumbure tutamuteguye, tubanze tumubaze ibibazo, tumuganirize, twumvirize kwanza kungena amerewe, kugira agire ico atubwiye ku bikorwa vyiwe tubona bishasha aguma akora vya filime. Kandi ndazi hariho benshi bifuza kumenya eske nyuma ya filime abameze gute, nyuma yo kwactinga abameze gute, abariko arakora ibiki. Uno musore niwe tugiye kuraba, tumuganirize, tumubaze ibitari bike kugira ngo agire ico adusobanuriye nk'abafana biwe. Big up. Yeah, okay, turacarimo turagenda dusati. Yeah, none ujya sinate mbona hariya cameraman, nyaruka tuge igira imbere turabe. Niwe mbona mu mwavu cane. Nadi sawa sawa, Nadia. Reka kuba mugira ibintu nk'ibyo Risha. Wani Kubera iki sawa? muzanye kamera ngaha? Kubera iki muyizanye? Kubera Ndiko ndarota canke ndiko ndabona? Kubera iki muzanye kamera mutaneguje? Ndiko ndabona nivyo. Si byiza ivyo bintu muba mugira, si byiza. Oya, mwari kumbwira yuko muzanye kamera hama umuntu akitegura. Kubera iki muca muzisanga ahantu nk'aha? Bose baca ubuzima mbayemo. Oya, reka kuba musarisha mwaramaze umuntu nk'uko. Je ngaha ndiko ndironderera ubuzima, reka kuba musarisha umuntu nk'uko. Mwari kumbwira ko muzanye kamera. None ubu si ubuzima ndiko ndarondera. Nadi, ni sawa? Mube mureka kuba mugira ibintu nk'ibi. Oh, umeze neza rero? Umeze neza? Meze neza. Aha hantu tukubonye mwiyarara, twe tuzi yuko uri ahantu nyene muhira cye tugusanga ku kazi. Ariko vraiment ntimwari kunteguza. Je ndiko ndirondera ubuzima nga, je ndiko ndarondera. Basi Nadi, ndakubaza, mu buzima busanzwe ukora ibinyene gutora amakara mu yarara? None ubuzima buhindutse niwe ngire gute? Sinoja kuyiba. None- Ndarondera ukuntu ushobora kuyibeshaho. C'est vrai. Gusa si byiza ibintu mukora. Gusa ndabasavye basi ntimuyipostinge. Ntimubipostinge basi. Kuko si byiza. Ariko abafana bawe turakeneye kumenya basi kubera iki none bimeze uko. None ubona ufise nimero yanje, ariko kubera ko utantelefone umbwira ati turaje kukuraba, ubu mukaca mugira ibintu nk'ibi kweri. Nje n'ahantu nk'aha. Je nagiye kurondera ubuzima mani, ubuzima bwarahindutse, ndiko ndarondera amakara. Ariko umuntu nkawe twari dusanzwe tukuzi mu mafilme, mu mamuvi atandukanye, ukora ibikorwa, abafana bawe baguma batwandikira batubaza ari hehe, yagiye he, ntituriko turamubona cyane mu bikorwa bishasha. Hariho n'igikorwa gishasha bari bakuzimwo, barabajije umuntu ko tutari tumuherutse, vyagenze gute? Basi niki ubwiye abantu bawe? Mani, ushaka mbwira ubuzima bwanje abantu bose, ngende ku ma réseaux sociaux ndababwira ukuntu mbayeho? None nimba ndiko ndarondera ubuzima ngaho, ubuzima bwanze, muca mungirira ibintu nk'ibi kweri. Mwari kumbwira mukanteguza, si vyiza. Ariko basi niwe wari kubwira abantu bo tumubwira aba umwigeme mwiza nkawe ntibitahuritse. Canke canke wari kuba repeta film, sindabitahura. Mani, si vyiza ibintu muba mugira. Nizere ko kuri kwa repeta sinema basi. Sinema ndayirepete jenyene ngaho? Nubona none ko usanze ndiko Ngaha mu mwavu ngaha guca uriko uratora amakara bibi. Ubona none hariya nubona ko ndiko ndarondera amakara. Cameraman, gira imbere cameraman. Muramubona ahantu yarari ariko aratoratora amakara, ibishishwa, turabona amavoka yaboze, turiko turabona ibintu bitandukanye ngaha. Ariko ntituriko turatahura, eske ni umu artiste twari dusanzwe tuzi, muramubona mu mafilime yakinyemwo, mwari musanzwe mumuzi, mwaramutubajije muri comment, ariko ntituriko turabona impamvu yoba ageze kuri runo rwego. Nadia, kubaza ikintu kimwe basi, nta kandi kanzi ufise canke umuntu yokurongera ushobora gukora kataraba? Ntushobora kugakora, ni kubera atago ndaronka, nishaka nyene mbe ndiyungunganya ndondera amakaranga. Ndavyumva, birababaje kandi birateye agahinda kubona umuntu nkawe tuzi nk'umusitari akora ibikorwa bitandukanye tugushobora kugusanga ngaha. Naje birambabaje, so ntibiryoshe, ariko gusa nyene basi nawe basi tugende muhira, basi ndaguhamaze uko. Shaka akazi man, shaka akazi, kubera urabona ibintu byo kurondera amakara arigenda nayarondera ntibayagure bivanye n'ukuntu aba asa nabi. Rero iyo umuntu ariko ararondera ubuzima, namwe mukaca mugira ibintu nk'ibi, si vyiza. Basi ndakubaza, sinema ko tubona vuba uguma uboneka muri sinema, ukora gute sinema utoratora amakara ku muhanda gute? No n'ubuzima man, n'ubuzima, kuko bijya je ngenda gukina hajyanye ni kugira ngo gusa nigishe abandi, muga nanje mba nkeneye kubaho, kuko atakazi mfise sinjya. Muga iyo narondeye amakara ngahanye nkadandaza na 5 ndaronka aya ration. Umva rero, kuba mugira ibintu nk'ibinye kweri. Nade, sinema ntikwinjiriza basi? Sinema abafanzi ntibariko baradushigikira neza, gusa turashima urwego bagezeko, mugabo urumva. Ubwira iki abafana bawe, abantu bakubona, abantu bafise ikintu bokora kugira uve mw'ibi bintu, kugira basi ubu buzima buhinduke? Ubwira iki abantu bariko baragukurikirana? Oya, abo nabo ushobora kumufasha, barashobora kumufasha bakandondera akazi kugira ngo nyene ubuzima bubandanye, kuko urabona nk'ibi hariho n'abamponda nyene babonye ndi ngaha, bakamponda bakamfata nabi, ubwo ati: "We tukuzi nk'umusitari, mugo uriko uratora amakara." Ariko ntaco, nta kibazo tu, n'ubuzima, one day nyene bizocamwo, ariko nta kibazo. Yo, birababaje kandi birumvikana yuko kubona umuntu nkawe dusanzwe tuzi mu bikorwa vya media, ibintu novuga ati biri special, ibintu biteye imbere gose, ariko tukagusanga ahantu nkaha, birantunguye bivaye n'ukuntu ahora ndakubona. Sinzi ko ushobora kuba ukora ibintu nk'ibi. N'ahantu nk'hasi nibaze ko wahagarara, ariko ibi bintu basi byatanguye ryari? Niko ubuzima busanzwe bumeze canke nyene bwabaye buhinduka? Bwabaye buhinduke mu bisanzwe, kuko buri kimwe cyose je ndikoca, umva ndimenya nyene, nico gituma nca mpitamo gukora ibi kugira ngo ndabe ko ubuzima bushobora kubandanya mu mwanya nkirindiriye yuko hari igicamwo. Umva nca mba ndiyungunganya nyene kugira ngo sinibe canke nkore ikindi kintu kibi, nca ndaba ukuntu mba ndiyungunganya nyene muri ibi mumbonyemo ngaha. Gusa nabasaba ko mutobipostinga, kandi mwamumfashije gose. Birumvikana nade, ariko gusa nyine wumva nawe birateye isoni kubona umukobwa wo ngaha mu muji kukubona uri mwiyarara. Basi kutabwiye abagenzi bawe basi, ariko turi abagenzi, ivyo urabizi, basi ko turi abagenzi. Aya man, nayo kuba nsarishije, kubera hari ukuntu ushobora kubwira ikintu umuntu, je nka barya dusanzwe dukinana, nivyo barashobora kumufasha ndabibabwiye, mugabo ikibazo ni kimwe, baca bibaza ati: "None uyu muntu?" Urumva uca usanga ndiko ndabaremereza. Rero ni vyiza ko mpambana, abashoboye kumfasha barashobora kumfasha bakandangira akazi canke bakanshigikira mu bundi buryo ko tonde. Basi nk'ikindi kintu wumva wokora kitari ibi bintu vyo gutora amakara, birateye isoni ko umusitari bamubona ngaha. Basi wumva ushaka gukora iki basi uhindure mu buzima? Jewe man, nta kazi na kamwe nanka, je ndashoboye kandi mfise ibintu vyinshi ushobora gukora, ndashoboye. Rero uwomfasha akanshigikira kankura mw'ubu buzima, je ndumva ko noshima, kuko urabona ari igihe nzaga nkabura amakara, ugaca usanga nyene ubuzima burabaye ndanse. Gusa nyene uwumva yo ashobora kunshigikira, ashobora kunshigikira, niko ndavyumva. Birumvikana, ariko ndakubaza ikintu kimwe: iyo utaje gutora amakara hano, uba uriko urakora iki? Hari igihe bambwira mena umwavu, abantu tubana mu rupangu barashobora kumpa agatsi ko kumena umwavu, kubera ari hafi ndashobora kuwumena bakampa iyo 500 nyene, ashobora kuyungunganya. Abakunzi ba Burundi Media TV, mushobora kuba mwarakunze uno mwigeme mu bikorwa vyiwe, mushobora kuba mwaramubonye impano afise yo kwakitinga, mukaba mumuzi muri sinema mu bikorwa bitandukanye bya Burundi Media TV. Aha niho tumusanze, ubu nibwo buzima tumubonyemwo. Ndibaza ivyo yivugiye mwavyumvise, ariko gusa nyine murabona yuko bino bintu birateye ikigongwe. Ingene ameze birantangaje, sinari ndabizi. Nahora ndamubona mu mafilime agira iki, twe tumaze no guhura mu kiganiro rimwe, ariko sinari nzi ko ashobora kuba ari muri buno buzima. Umuntu ashobora kugira ico yokora kuri Burundi Media TV canke kuri uyu, arashobora kugira ico agikoze kugira ngo ubu buzima ntibubereye umuntu w'umusitari. Murabona none anje nk'abantu bashobora kubona bino bintu, kino kiganiro, canke bakabona buno buzima ubayemo, ubona uwo babwira iki? Bakora iki ku bakinyi ba sinema ndundi? Barashobora kuza baradushigikira, ko natwe hari igihe turakina n'ivyo, muga hari igihe ubuzima butugora, ugasanga nyene tubayeho nyene ugutandukanye, ugasanga hariho abo bigora. Rero barakwiye kuza baradufasha, bakadushigikira, kugira ngo natwe ubuzima dusanzwe tubamo ngaha, aho nk'ubu harashobora guca nk'umufana wanje ngaha, agaca asanga ndi mwiyarara, ntibiba vyoroshe yuko yotahura ivyo nkina. Gusa anshigikiye ndashobora gushika kure, nkatera imbere kubwiyo. Rero nosaba ko boza baradushigikira kugira ngo dushobore gutera imbere, natwe tuve mu buzima dusanzwe turimo. Oh my God, muravyumva yuko umuntu w'umukinyi wa sinema, umuntu w'umusitari kazi, azi kwakitinga bien, ahora akora ibikorwa nka bijya muhora mubona akora, kumubona muri buno buzima murabona yuko ari ibintu bigoye cane. Hama Nadi, nk'umuntu yogukenera yogusanga hehe? Umuntu yoshaka kugira ico akoze yogutora gute? Ashoboye kunshigikira mu buryo ni cash, canke agaca ku mushefu wa Burundi Media TV, naho nyene yobafashije rwose. Nko kukwandikira canke nko kukurondera kuri Facebook, nk'ama platform ashobora gucako kugira agutore vyoroshe yoba ari nk'aya? Kuri Facebook arashobora kwandika izina ryanje, hama akantora. Ah, birumvikana. Basi nashaka ugire akantu gatoyi ushobora gusangiza abantu bashobora kuba baboneka muri sinema ariko babaye mu buzima nk'ubu. Niki ushobora kubwira abantu bariko baradukurikirana muri kano kanya basi? Ivyo nari nabivuze, ni ukudushigikira nyene kugira ngo dushobore gutera imbere, kuko turapambana kugira ngo dushobore gukina filime, ariko ugaca usanga ubuzima nabwo bwa misi yose buratugora. Nk'abandi bantu mukora akazi kamwe, abandi bantu babona kuri televiziyo, ku ma internet, ku ma YouTube, Facebook, bakabona umenga nyene ntibabakeka muri buno buzima. Wobwira iki basi nk'abandi bantu muhuje ibikorwa? Hari abantu muhuje ibikorwa bashobora kugufasha, nabo b'abakinyi ba sinema bashobora kugira ico bakoze kuri Burundi Media TV canke kuri wewe. Bumva hokorwa iki? Bobo bokora iki? Je numva bodushigikira, bakaza bararaba n'ubuzima tubayemo, kuko dusanzwe tuba turi mu murimo umwe, bakatuba hafi mu bisanzwe, bakaza kuraba uko dusanzwe tumerewe, ko hariho nk'umusitari mugenzi wawe ashobora kumubwira ati: "Je ndifuza ko tuganira uku n'uku n'uku," bivanye n'urwego agezeko, mugabo ugasanga time ntayaguha. Rero urumva biba bigoye. Ni vyiza yuko boza turagiranira imigenderanire kugira ngo tuze turumvirizanya hagati yacu. Kuvuga n'impanuro ku bantu mushobora kuba mukora akazi kamwe, ni ukuvuga yuko ushobora kuba ufise ikintu wakora. Ubu buzima burarengeje. Raba ahantu ari, raba ibi bintu aba ariko arakora. Ibi bintu ntibibereye umuntu w'umustarikazi, ntibibereye umuntu yari afise impano nk'ijya mwama mumubonamwo ariko arakitinga. Muramuzi ko ari umukinyi wa filime kandi abikora neza. Kuba tumusanze ahantu nk'aha, vraiment naje biranteye agahinda, nuko ataco mfise. Gusa uno munsi ndashobora kumusigira ayo kurya mw'ijoro, mugabo urumva yuko ejo nawe hariho ubundi buzima akeneye ko mumufashamwo kugira arabe ikungene yobandanya yibeshaho. Anje, oh, Nadi, nukuri gusa pole sana muri buno buzima urimwo, kandi wizere yuko bizohinduka. Nizere ko Imana izobikora bigahera, ugahinduka. Imana izobikora. Nibashobora kumfasha nkagera kure, Imana nibaza ko izongirira neza, nanje nkaronka ubuzima, nkava mw'ubu buzima sanzwe ndimwo ngaha. Okay, hama ntuzoze uritinya kuvuga ingene ubayeho, kubera hari igihe usanga ujya utinya kubibwira ari we yari yipfuza kugufasha. Uzoze urabivuga kugira ngo uwufise icyo agufasha kugira agikore, sivyo? Erega man, biba bigoye burya uri umusitari kuvuga ati naraye ubusa canke nta mahera mfise, biba bigoye kuko uca umengo sinzi ukundi ukuntu nakubona. Mugabo baze baramenya ko natwe ubuzima butugora, tuba tubayeho nyine uko nyene, bakadufasha natwe. Ya, birumvikana, ni ubu buzima nyene muramubona niko ameze. Hama mu kurangiza, basigira ikintu ubwiye abantu bawe, nk'abafana bawe bahora bakwandikira muri comment, bahora bakuraba bakagira ico bakwiyumviriye, ko nk'akajambo ka nyuma wobabwira wumva ari nk'akahe? Je nobasaba ko bonshigikira, bakanterera, nimba ari umutahe ntushobora kuronka, canke umwe wese kuco yoronka yoshobora kumufasha akakifasha tu, yoba amfashije rwose uko birangora sana kweli. Andi nta kundi, turagushimiye ariko kuba dushoboye kukubona, tukanaganira, tukanamenya na buno buzima, kubera iyo tutabumenya hari igihe utoronsa umuntu agufasha, ariko nk'ubu ko tubumenye hari igihe uzoronka umuntu agufasha. Hama reka twizere ko bizogenda neza, tubandanye tugusengera n'abafana bawe babandanye bagusengera kugira Imana ibikorere ko ibi bibazo bizove mu nzira, sivyo Ganadi? Uko nyene. Hama ukomeze kora akazi kawe neza, ngira tuzosubira uwundi munsi. Ariko none nta yindi filime muriko murakora ubu muri no minsi? Turiko turayikora, gusa jewe urabona bifatikanije n'ubu buzima ntibinyorohera, sindiko ndaboneka. Gusa hariyo turiko turakora yimirije kuja habona nyene, yego. Ugira kubwira n'abafana bawe kugira ngo niba ibibazo bihere niki basi bagire subscribe, n'abatoronka amahera bagire share, basi bagupartage kugira ngo kubera ndibaza yuko bagize like, share, bakagira subscribe, naho baba baguteje imbere, ndibaza. Yego, nibagire subscribe, comment na share, bazoba bakoze cyane kugira ngo bashobore kuduteza imbere natwe. Hama urakoze cyane. Murakoze namwe. Ya, turabashimiye abakunzi ba Burundi Media TV mukomeza kudukurikirana. Murabona ubuzima n'ubu nyene niko bimeze. Umuntu ashobora kuba afise ico yokora canke ingene yokwitanga kugira ibi bintu bive mu nzira, ndabasavye tumushigikire, twongere tumusubscribinge, tumulikinge, tukundishe abandi ibikorwa vyiwe kugira ngo azoshobore gutera imbere. Turabashimiye cane, murakoze, n'aho abugaruka.